Bulit lang. Ang amon siyel, maliit. Ang amin lukon, marami. Galing, call na ni Ariel Asis. Manap siyelo. Bigla na na doon, 2 kilo doon, kaya ka rin Emiya na doon. Kadagko, sang lukon ni Ariel Asis. Tunggo pa. Tagin ko na sa Boracay, tawa, Super big, super big. Perlungo. Super big. Ang laki. Live na live, na. Tatlo ka ba? Okay. Okay na mga idol, Tamo na, Ano, mambal mo? Parilases. Okay Doy, vital mo doon sa yellow ko, gago. Dili daw ito, Lord. Dili. Ay, tama. Wow! Kakaulog lang ang lukon. Nabyo. Fresh na fresh. Tusiga, Edward, tusiga. Para hindi mapaisana ng lukon mo. Tusiga, Dudo, tusiga. Para hindi madubo lukon mo. Dila no. Nandawa, damo. Nakita doy, bye-bye. See you soon, tomorrow.